Ӕнӕмӕнг дӕтгӕ дыууӕ предметӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн афойнадыл чи нӕ радта, уыдонӕн фадат ис уӕлӕмхасӕн рӕстӕджы йӕ ныффыссынӕн. 4 сентябры скъолаты рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой уырыссаг ӕвзагӕй. Абон та лӕвӕрдтой математикӕ. Республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн ногӕй раттынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 61 ахуырдзау. Цӕугӕ та ӕрбакодтой 38-ӕй. Математикӕ ногӕй лӕвӕрдтой 144 адӕймаджы. Фӕлварӕны дыууын хӕслӕвӕрды уыд. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ афоныл равдисын сӕ бон фыртӕссӕй нӕ баци. Уый аххосӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕххӕстӕй нӕ райстой. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ математикӕ ӕппӕты зындӕр предметтӕй иу у. Мӕхи цӕттӕ кодтон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг кӕй тарстӕн, уый тыххӕй цы зыдтон, уый дӕр мӕ ферох. Математикӕ раттын мӕ бон нӕ баци. Ногӕй та сӕрды дӕргъы ахуыргӕнджытӕм фӕцыдтӕн ӕмӕ мӕ уырны, ацы хатт фӕлварӕн раттын мӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уый. Математикӕйы фӕлварӕнӕй ӕппӕты тынгдӕр тарстӕн. Иннӕ предметтӕ мын ӕнцондӕр уыдысты. Куы йӕ базыдтон, хӕслӕвӕрдтӕ раст кӕй не скодтон, уый, уӕд мын хъыг уыд. Фӕлӕ ма мын иу фадат уыдзӕн, уый куы базыдтон, уӕд мӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕныныл бакуыстон. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ сентябры фӕлварӕнтӕм сӕ хъус дарынц дӕс ӕхсӕнадон цӕстдарӕджы. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дыууынӕм сентябрмӕ сбӕрӕг уыдзысты. Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уӕлӕмхасӕн рӕстӕджы раттыны бар ис ацы азы ӕмӕ фароны рауагъдонтӕн. Уӕлӕмхасӕн рӕстӕджы фӕлварӕнтӕ алыгъуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ дӕттынц. Зӕгъӕм, чидӕртӕ къаддӕр баллтӕ райста, кӕнӕ та йӕ ӕнӕниздзинад хъыгдард кӕй уыд, уый аххосӕй не рбацыдис. Министрады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй фӕлварӕн ногӕй раттын алкӕмӕн йӕхи бар у.